Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Zingkum 20 kakahai Lungnila Elizabeth case wui mi khanili convict sāhaira. Doctors bingna strike kasā ngasāmkhavai Zeliangrong Longna ngakaohaira. Leikhayang ngathor aja The Tangkhul Express wui pao Thangmeiring Chodang eina pāmida lei, paobing meisaina nganāngarumsa. Lungnila Elizabeth case zingkum 20wui thili convict kasā leihaira. 2003 kum November ngaphei kachāng shokkahai otshot chili kazang mi khanili Imphal East Session Judge na convict sāhaira. Former Power Minister Francis Ngachakpawui naongalāva zingkum 8nao Lungnilali awui worshim ngalemli tukhuilaga sāthat kahaina. Khayona china kapo pheisā mihailala hapta akhawui thili Lungnilawui kathi-ngun Imphal outskirt li hermihai kasāna. Case chi zingkum 20wui thili yumkathat chili zanglāk kaji N Rome Meitei kala James Haokip dala kaho Letkhosei Haokip ani khanili Section 120B IPC, Section 364 IPC kala 302 IPC wui azingli yumkathatli zanga kaji declare sāhaira. Case chiwui vang Central Bureau of Investigation na charge sheet li mi mathili thāsanghai kasāna. Mibing chiya Khangabok Part 3 wui zingkum 25 Thokchom Nando Singh, Bashikong wui eina zingkum 35 Ningombam Rome Meitei, Langthapal wui zingkum 28 Okram Tiben kala kidnap kasā chiwui akhoka zingkum 34 Letkhosei Haokip alias James Kuki athumna. Lungnilawui murder case wui main accused Thokchom Nando Singh alias KCB Nando hi underground outfit na March 3, 2021 li sāthat kahaina. Ajawan tarik 28 thang Letkhosei Haokipli judicial custody wui eina khuishoka kala N Rome Meitei la council wui mangāli nganingda chiwui submission nganālaga record manāyang kahai thili 2003 November 4 thang Lungnilali kidnap sāda ransom khuilaga November 12, 2003 li sāthat kahai kala co-accused li khangashikwui ningmong kapai Shongzan Karotli mataimeida theikhuingasak kajiya. Kha court na kahāng nao chili rape sākahaiwui evidence va masamphangmana jiya. Letkhosei Haokipli ajawui tarik 12 eina tangda judicial custody remand sāhaira. Court na CBI li ajawui tarik 13 thang sentence hearing khuishokmi khavai kasohaira. Manipur li doctors bingna strike kasā ngasāmi khavai Zeliangrong Paodi eina Zeliangrong Youth Front na ngakaohaira. Long china state sorkarli ngakaoda doctors bingwui indefinite strike kasā chi ngasāmngasak khavai pheikar khuimilu jihaira. Zeliangrong Civil Organization na press chānpaoli kahāng indefinite strike kasā chi zimiksho 10 thang kaora kala china matailāk eina kaphungvak kachamnaobingli sāzatda lei kaja athumna healthcare services center kateili vākhavai apong maleimana. State capital Imphal la tampak district bingliva private arishang eina diagnostic center la healthcare center clinics ngashun ngayā shomida sorkar arishang mashomilala kasak maleimana kha kaphungvak chi mathāmana da Long china hānga. Medical doctors na poda khalei chi ngayida sorkarna yangsangmirana chilala mikumo mirinwui aman kasakli khikhana mamataimana kaji phaningungngasak ngayiya da Zeliangrong Long china kapishoka. Medical doctors bingna yaruiwui kachot theimida athumna kapang kahai profession wui ethics li shurda service mira da commit sākahai chili shurana da Zeliangrong Long china khangakao sāya. Primary teachers bingwui vang Vidya Pravesh wui maramli district level training program rungmihaira. Ukhrul district wui vang training chi ajawan tarik 28 eina haophokta aya eina tangda Town Hall Ukhrul Town li makhok khamina. Program chi Samagra Shiksha Elementary State Implementation Society na District Project Office ZEO Ukhrul li ngashikta makhok khamina. Vidya Pravesh program kaji hi School Readiness Program li kahāngna. Training chili LM Block, Ukhrul Block kala Chingai Block wui eina primary teacher 665 shikha vāzanga. Resource person RTE Ukhrul Singtitla Vashumna Vidya Pravesh hi learning crisis li kankhana maramli pheichithei. RTE Ukhrul Saobam Sanjoy Singh na weekly plan maram eina ngasoda Ngareokhavai ot shichinda tamkachithei, worchishut maramli pheichithei kala mentor Vidya Pravesh AS Barmanas na school based assessment maramli tamchitheiya. National Education Policy 2020 wui athishurda kachāng kathum play based school preparation module grade 1 wui vang Vidya Pravesh guidelines semmi kahaina. Kala chi naoshinao grade 1 kakāli chishurmibingna mathālāk eina chisinmi khavai kasāna. Athumwui katam kashili ning khamathān, safe kasā kala emotional security leingasakta naoshinaobingli kakatom mikhavai kasāna. Worshimli avaram tui eina tamkakhui la atui ara katei shichin khangasak maramlila kazum sanghaira. Naomei eina rot khamarat kashok sithāmei khavai Manipur na pheikar kakhui sāda arm license verification kala renewal haophok haira. Maram chi State Assembly session li CM Biren na kahāng arm license wui verification eina renewal kasā state apam saikorali haophok kahaina. Ithumna phaningungpai, achā kachāng Ukhrul District lila arm license renew kasāla verification wui vang police station li vāngarok khavai kachishat mishok kahaila lei. Authorized arm license kasingbingwui cross verification kasā, validity check kasā, kala update kasā haophok haora da Ukhrul District DC na chishatmi kahaina. Ukhrul District Authority wui azingli kakhui arm license holder saikorana athumwui arm license kala register sākahai arm chi ichichāwui police station li misang khavai chizami haira. License kala register arm chi ajawui March mayo tarik 2 wui alungli police station li misang khavai ngahothaida khaleina. Mamisang akha license cancel sāmihaora da hāngmachin haira. Concept Craft na makhok khami Spring 5-a-side football tournament Fauci FC na yuihaira. Rasomtang 6 MR Camp wui azingli khalei futsal field Karu Turf ground li rungmida Spring 5-a-side tournament wui khare semi-final li Fauci FC eina Haokok FC B ngareoda Fauci FC na langkhai 6 eina yuiya kala semi-final kakhaneli Avenger FC eina Haokok FCA ngareoda Haokok FCA na langkhai 3 eina yuihaowa. Final match li Fauci FC eina Haokok FCA ngareolaga Fauci FC na langkhai 3 eina yuihaowa. Khayuiya shili lupā 90,000 certificate, training bibs kala food supplement da mihaira. Kala Haokok FCA na runners up ngasāda ashili lupā 10,000 eina ngasoda certificate kala food supplement ngaranmiya. Angrān angye chili Ukhrul Additional Deputy Commissioner MCS Chunglengmang Kipgen na masowo sāda vāzanga. Chunglengmang Kipgen na khamathuili sports eina music khani hina mikumo ngashik khangasakna kaji hāngda mi khamathā machungthu kaji hi tharan chithāda ngahān makhokmida khalei hi kashāng kachamna maningmana kha khamathā ngasā khavaina da mayākhangai phongshoka. Ngahān chiwui match masowo ADC Chunglengmang Kipgen na kick off sāmiya. Concept Craft 5-a-side wui tournament closing ceremony li BJP Manipur Co in charge of political program and meetings President Michael Shaiza na masowo sāmi. Social worker kala Messenger Sound wui provider Remember Khabai na khayawo sāmida vāzanga. Michael Shaiza na rimeikapta Concept Craft li mayākhangai phongshokta business li fail masālākla success sāya kaji hi maleimana kaji hāngsanga. Michael Shaiza na Concept Craft li lan einala kakatom pāngranmiya. Remember Khabai na khamathuili sports hina makaphā khangarik khangarorwui eina kankapai apong akha khangasā maramli kasatsanga. Sorkar otpam mang maningla sports lila scope kahaka khalei maramli hāngsanga. Ukhrul Central School wui Principal Robert L Meitei nala winner team li food supplement kala training bibs la ngaranmiya. First runners up lila food supplement mi kala best player li sports bag akha kala top scorer lila sports bag akha, final match wui best discipline team li lupā 10,000 miya kala best discipline player wui vang lupā 10,000 Anem Vashi Youth Light na sponsored sāmiya. Ithumna theipai Concept Craft hi Ukhrul District li haophokda thar kaji event management team akhana. Spring 5-a-side tournament china ashiwui event khare ngasāya. Concept Craft na kahāng mayo kachāng tarik 11 thang Taluili Cluster Champ Inter Village 5-a-side football tournament rungmikida ngaranda lei. Chi Talui Reisang Youth Club li ngashikta makhokmira da hānga. Spring 5-a-side football tournament wui best player Haokok FC wui Tamthing AS na samphanga. Best keeper na Fauci FC wui Dara Kachui, top scorer na Fauci FC wui Worchipei, best discipline player Fauci FC wui Reisangmi kala best discipline team na Avenger FC na tāhaira. Langdang khuwui Shangrei Tangnaobingna Ukhrul Jessami shongfa repair kasā otsin khuikahaira. Langdang Kakan Ukhrul to Jessami road chi repair kasā eina ngasoda ramnaobing china nala sākhamathā, shongfa ngakok katarok, chipui kasang kala phinam sākathat hikathā ot sāhaira. Yarui ot chi Shangreitang Langtangwui Chairman T Tuizar, Shangreitang Langtang Chairperson T Masowon kala Shangreitang Youth President T Vareishang athumna thānda kasāna. Shongfa chi yangsangmiran department na maintain masākhamiwui vang ramnaobing chiwui tungli rāta kahaina da hānga. Tangkhul Katamnao Long Imphal na Awareness on National and Overseas Job Opportunities Program rungmikida leidalei. Awareness chi akhama tarik 3 thang Tribal Research Institute Chingmeirong Imphal li ngathor pung 10 eina haophokra. Ranyei chi Manipur Society for Skill Development li ngashikta TKLI na makhok khamina. Tangkhul Katamnao Long khanuithot kala unemployed bingli khangahot eina ngasoda TKLI wui federating unit bing career ot phāda khalei la ngasotnaobingnala rāzang khavai long china ngahot haira. TKLI Media and Press Secretary Leishipem Awungshina mikashok ranyei athishurda Awareness on National and Overseas Job Opportunities Program chili Arunachal, Manipur, Mizoram and Nagaland NSDC State Engagement Officer Masotmi Zimik, Manipur Society for Skill Development Mission Director IAS Lakisan Ngamsha Kashung anila vāzangra. Program chili zangki kaji officials aming eina agency maram azing screen li yangkhuipaira. Manipuri cinema mathāngasak khavai Manipur sorkarna katom mikapai katom mira jihaira. Chief Minister Biren Singh na kahāng Manipuri cinema na state wui shanglāk kahai art legacy eina ngashanli mathālāk eina katom miya. Maram chi State Assembly session kazipli kahāngna. Zingkum 200 lāngkahai Manipur wui ngashan eina art kakatomli Manipuri cinema na khamathāiya ot ngarut khuihaida leida Manipuri cinema haksang reisang khavai state sorkarna katom mikapai katom mira da Manipur Chief Minister N Biren Singh na hānga. Ajakum shanaowui Sports Star Award Mirabai Chanu na samphanghaira. Sports Star Award ceremony Mumbai li khuikāda shanaowui Popular Choice category wuili award chi Manipuri Olympic medalist Mirabai Chanu na samphanga. Mirabai Chanu na Sports Star Award maram Biren Singh na tweet sāda mingzatlāk kahai weightlifter Mirabai li sokhangai ningyāng khaung phongshoka. Mirabai nala award chi samkaphangwui ringkaphā phongshokta award chi awui coach, shimkhur, SAI, federation kala well wishers bingli dedicate sāhaira. Mirabai Chanu hi lungsangda kala chotchāngda ot kasāwui khamashunga inspiration kala tamkhui kapai chānsam akhalāka da CM Biren na masotmihaira. Latluida ajawui khamataiya paobing. Zingkum 20 kākahai Lungnila Elizabeth case wui mi khanili convict sāhaira. Doctors bingna strike kasā ngasām khavai Zeliangrong Longna ngakaohaira. Ajawui pao hi eina ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho ngasāserranu.